Ngaye University ya Nyamira era bege kubekwa nigo etimu korwa sensemo ya University ya Kisii yabereke gwesoke bene nabo igo koene kebna nigo babere bakumurikira chinsemo isana na isoto ime county ya Nyamira ase University yo erabe ege kubekwa okwana gwetera enchera yesimi nigo Professor Christopher Ngacho abega koene kebna nigo bwango iga barabe bakubwatoka oroboti anene asibarabe bakumurikira na koiguana ngaye University yo erabe igikubikwa kolende ensemo yabamenyi korwa ase county ya Nyamira anene korwa ase bunge ya Kitutu Masaba nigo babere bakobolia abara korwa ase county yo gotwara okoiguana nabo igokoenekya ngaye University yo erabe igikubikwa ase baneke buna nigo erabe gekoreta amagenderero y'echingincho asorogongoro Molikito Polikapokara nabakagwikira nastinsemecho nabo igogotwariganiria oroboti rokobwatia bakurawa n'umukansalo mukoro Robert Maubi nigo bagokiri gitambukire kyo gyokwego University imeye county ya Nyamira asabaganiri abaraye kuriya okwigwana na gutiga obokenyomberi kwenyorera uboito bwo abantu baminta abarayi baminto banyamira mbabase kubeka siasa enenegere tumisi University ye tukagerete nganto yenyora asobwango kubwatekana no kugani kwa abantu banyamira ase otobwata sange ase University ywerete kubegwa egiagira nebegwa ndonsi yijere within Nyamira takobwatia mangana echinyomba na tige University echeseito na asetaye University ekobeko tige University basagare asobore mubore totiga mangana ebinyomba ase Nyamira takorwanera nabagirango tonyore University nande moyebeka risigisime tigege ntogecha asagare buye proposal ero yakimainga tigati na nebwata asagare abara itigamba taiga ekera abakenya baamwire nga tigega asiegenderere mutangwanje gasiebe nandebe ekorekane ne chinguru chegoro nande bachamo tokoregas nigo baereiro ubuya bwa University yiga ubu boratkunyara kobo konyoro gongoro igagokina na bwigo nabamenye kurastinse chiga kwenyorera ubwoito bonene buna bakwerera wana into asaba getutu ntobwata sa nene nanda sa ange muranyale goto liegereria moto University gere konye abantu baminta sa magendero asi ibichana bikobo yaikire bono nga ngoja kuchere abantu boito tigabanye bekeseme yali akimai gose kera asinyebi engusuko cha karantini roche mata ebero nebwate binte ebinge abantu baito banyore gasi ororo taringani gegoja yokaiga abana na barunkari baga abantu bakogenda gose ne Eldoret abantu bagenda Mombasa abana baito nabo bagonyora negisaiga gyabo bagenda ase University kali basoma bairananga ekinagio tokoroka devolution ningana boigo igatia bana bodaboda korasoro gongoro gabairo koboko asebaganire University ikorosi wa sagaya asabwa tobolendi bunenchire yemo yokubanekeria abana bagosoma sajaiga obolendi bwabo University ebe kwa sara arabu asa abana baite bara chekogenda bachikongentwa University ebe kuro sana ime twaiguma bina tokobokanga omwana siriro boroso tutageta ase security ere asa arabu gale asa abana bakomenya sikinyomba kira ensendabu bana bodaboda abaiga igo nigo bagendere ko bakwerere emechando bagendere ko bagwetera samatuka magiga anene yo bwebya sabono bagadiri abana bodaboda ko bamaiso elyo kulenda chipikipiki chabo echo babere bakwebera samatuko amagiga abana baito bali batutenere chairman ne president yaito patokonya twabere toko ibere chipikipiki marange sana ochiko tike pikipiki stage ga kitsambiri kwacha kwanyore pikipiki ya ejete masongo request abana bodaboda baminto kabe no monto manyete tiga ko baneche address stage monto lyo ko banaero isaran step pikipiki ya igor na rogo ko ibera na sense moyende mawobini gagende ko bagakubodia barayi kwene kibunango liye bale abantu baraboseranie eligo kina municipality ya Keroka unenchire yemo yokogendereria orogongoro igam ndutagita barayi baito yo nande barambalie barole investors bachake goja egere tonyole ebintu biria the requirements ebintu biri bitakeire egere municipality ebe n'abantu baito bakonyeke gwetera igo ginko reporter getasene kya obwanchete kya Ndizi TV korogega se county ya Nyamira
inche konkuruka Polycarp Okara.